Электроника ӗҫлевӗн ҫаврӑмне йӗркелесси тата ун валли электронлӑ вӗтӗ хатӗрсем кӑларасси. Шупашкарта вырнаҫнӑ «Элма Электроникс» пӗрлешӳ 2007-мӗш ҫултанпа ҫакӑнпа ӗҫлет. Вӗсен таварӗ Европӑпа Азире те аван саланать. 3 ҫул каялла 5 тонна электронлӑ компонент хатӗрленӗ. Ку вӑл 3000 тӗслӗ хатӗр продукци. Пӗтӗмпе вара паян «Элма Электроникс» пӗрлешӳ 600 000 тӗрлӗ тавар туса кӑларать. Эпир ӗҫлетпӗр пысӑк производственный предприятисемпе, пӗтӗм Раҫҫей Федерацийӗпе. Хамӑр продукцине ярса паратпӑр Мускава, Санкт-Петербург, Казань, ытти хуласене. Тата кунти хамӑр предприятисемпе те ӗҫлетпӗр. Элара, электроприбор, электроаппаратный завод. «Элма Электроникс» пӗрлешӳ ытларах электронлӑ компонентсем кӑларать. Ҫав вӑхӑтрах вӗсене кирлӗ хатӗре вырнаҫтарассипе те тимлет. Комплектацией занимаемся. Занимаемся. Все, комплектующие изеглепер. И тогда хамӑр та пуҫтаратпӑр заводсем валли. Экр байлар, этерлейн защита. Кунта плата, электронный компонентсем пирӗн эпир изеглепер. Хамӑр туни. Хамӑр туни, да. Хамӑр туни. А кунта плата, основной пирӗн эпир тӑватпӑр нашана. Шупашкарта тӑватпӑр ҫавна веҫех. Ҫак япалана изесен, миҫе унта изделие? Кунта, ну, в целом кунта нумай ӗнтӗ. Эпир ҫакӑнта пӗр вӑтӑр процентне эпир тӑватпӑр ҫавна веҫех. Одну треть. Пӗр е икӗ енлӗ, нумай сийлӗ, авӑнчӑк е пысӑк хумлӑ, кунта пур тӗслӗ электронлӑ плата та пухма пултараҫҫӗ. Пӗрлешӳре ӗҫ-хӗле ҫӳллӗ шайра йӗркелени чи кӑткӑс та кирек епле калӑпӑшлӑ тавар хатӗрлеме май парать. «Элма Электроникс» пӗрлешӳре тӑрӑшакансем вырӑна тухса та ӗҫлеҫҫӗ. Е кирлех пулсан интернет урлӑ ҫыхӑнса тӗплӗн ӑнлантарса хатӗре вырнаҫтарма пулӑшаҫҫӗ. «Элма Электроникс» хӑйӗн ӗҫне пӗр ҫул таран шантару хучӗпе ҫирӗплетет. Предприятире Чӑваш Ен ҫыннисем ӗҫлеҫҫӗ. Ытларахӑшӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчен вӗренсе тухнӑ пултаруллӑ та ӑста ҫамрӑксем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Борис Андреев.